Seorang nabi bernama Elia dari Tisbe di Gilead berkata kepada Raja Ahab, "Demi Tuhan yang hidup, Allah Israel yang hamba sembah, hamba memberitahu tuanku bahwa selama 2 atau 3 tahun tidak akan ada embun ataupun hujan, sehingga hamba mengatakan ada hujan." Kemudian Tuhan berfirman kepada Elia, "Tinggalkanlah tempat ini dan pergilah ke sebelah timur. Bersembunyilah dekat sungai kecil Kerit di sebelah timur sungai Yordan. Engkau dapat minum dari sungai kecil itu, dan aku akan memerintah burung gagak untuk membawa makanan kepadamu di situ." Elia menaati perintah Tuhan itu. Dia pergi tinggal di tepi sungai kecil Kerit. Dia minum dari sungai kecil itu, dan burung gagak membawa roti dan daging kepadanya setiap pagi dan petang. Tidak berapa lama kemudian, sungai kecil itu kering karena tidak ada hujan. Beberapa waktu kemudian, pada tahun ketiga kemarau itu, Tuhan berfirman kepada Elia, "Pergilah menghadap Raja Ahab, karena aku akan menurunkan hujan." Maka Elia berangkat. Kebuluran di Samaria pada masa itu sangat dahsyat. Oleh itu, Raja Ahab memanggil Obadya, pengurus istananya. Pada masa Izebel membunuh nabi-nabi Tuhan, Obadya menyembunyikan 100 orang nabi di dalam gua. Dia membagi mereka menjadi 2 kumpulan, 50 orang sekumpulan. Dia memberikan makanan dan air minum kepada mereka. Raja Ahab bertitah kepada Obadya, "Marilah kita pergi melihat tiap-tiap mata air dan dasar sungai di negeri ini. Mungkin kita akan mendapat rumput untuk menyelamatkan kuda dan bakal, supaya tidak usah membunuh seekor pun daripada ternakan kita." Mereka menentukan daerah yang dijelajahi masing-masing, lalu mereka pergi ke arah yang berlainan. Di tengah perjalanan, Obadya bertemu dengan Elia. Dia mengenali Elia dan bersujud di hadapannya, lalu bertanya, "Betulkah Tuan ini Elia?" "Betul, sayalah Elia," jawabnya. "Pergilah beritahu raja tuanmu bahwa saya berada di sini." Obadya menjawab, "Apakah kesalahan saya sehingga Tuhan membahayakan nyawa saya dan menyebabkan saya dibunuh oleh Raja Ahab? Demi Tuhan yang hidup, Allah Tuhan, saya bersumpah bahwa Raja telah mencari Tuhan di tiap-tiap negeri di bumi ini. Apabila penguasa dari sesuatu negeri melaporkan bahwa Tuhan tidak ada di negerinya, Raja Ahab meminta supaya penguasa itu bersumpah bahwa Tuhan tidak ditemui di negerinya. Sekarang Tuhan mau saya pergi memberitahu Raja bahwa Tuhan berada di sini. Bagaimanakah jika roh Tuhan membawa Tuhan ke tempat lain yang tidak diketahui orang? Sebaik saja saya meninggalkan tempat ini. Apabila saya memberitahu Raja bahwa Tuhan berada di sini dan Raja tidak dapat mencari Tuhan, Raja akan membunuh saya. Ingatlah, saya sungguh-sungguh beribadat kepada Tuhan sejak saya masih muda. Tidakkah Tuhan tahu bahwa apabila Izebel membunuh nabi-nabi Tuhan, saya menyembunyikan 100 orang nabi di dalam gua. Saya membagi mereka menjadi 2 kumpulan, 50 orang sekumpulan. Lalu saya memberi mereka makanan dan air minum. Mengapakah Tuhan menyuruh saya memberitahu Raja bahwa Tuhan berada di sini? Tentu Raja akan membunuh saya." Elia menjawab, "Demi Tuhan yang hidup yang maha kuasa yang saya sembah, saya berjanji akan menghadap Raja pada hari ini juga." Oleh itu, Obadya pergi memberitahu Raja. Lalu Raja pun berangkat untuk menemui Elia. Apabila Raja Ahab menampak Elia, Raja Ahab bertitah, "Ini dia si pengacau di Israel." Elia menjawab, "Hamba bukan pengacau. Tuanku dan keluarga tuanku lah pengacau itu. Tuanku tidak menaati perintah Tuhan dan tuanku menyembah berhala Baal. Sekarang perintahlah segenap umat Israel untuk menemui hamba di Gunung Karmel. Bawalah 450 orang nabi Baal dan 400 orang nabi Dewi Asyera yang dibiayai oleh permaisuri Izebel." Kemudian Raja Ahab memerintahkan segenap umat Israel dan nabi Baal berkumpul di Gunung Karmel. Elia menghadap umat itu dan berkata, "Sampai bilakah kamu tetap mendua hati? Jika Tuhan itu Allah, sembahlah Tuhan. Tetapi jika Baal itu Allah, sembahlah Baal." Tetapi umat itu tidak menjawab apa-apa. Lalu Elia berkata, "Nabi Tuhan hanya tinggal saya seorang, sedangkan Nabi Baal ada 450 orang.
bawalah 2 ekor lembu jantan. Biarlah nabi-nabi Baal mengambil seekor, menyembelihnya, memotong-motongnya, lalu meletakkannya di atas kayu api. Tetapi jangan nyalakan api. Saya juga akan berbuat demikian dengan lembu jantan yang seekor lagi. Biarlah nabi-nabi Baal berdoa kepada dewa mereka, dan saya akan berdoa kepada Tuhan, yang menjawab dengan mengirim api. Dialah Allah." Dengan suara yang kuat, segenap rakyat berseru bahwa mereka setuju. Selepas itu Elia berkata kepada nabi-nabi Baal, "Oleh sebab kamu banyak, biarlah kamu yang menyiapkan lembu jantan itu dahulu. Berdoalah kepada dewa kamu, tetapi jangan nyalakan api pada kayu itu." Mereka mengambil seekor lembu jantan yang telah diberikan kepada mereka, menyiapkannya, lalu berdoa kepada Baal sehingga tengah hari mereka berseru, "Jawablah kami ya Baal." Mereka berbuat demikian sambil menari-nari di sekeliling mazbah yang telah dibina, tetapi tidak ada jawaban. Pada tengah hari Elia mulai mengolok-ngolok mereka, "Berdoalah lebih kuat lagi." Baal Tuhan bukan? Mungkin dia sedang melamun atau pergi ke tandas. Mungkin juga dia sedang pergi ke tempat lain. Atau mungkin juga dia sedang tidur dan kamu harus membangunkan dia. Oleh itu, nabi-nabi Baal berdoa dengan lebih kuat lagi. Mereka juga melukai-lukai badan dengan pedang dan tombak menurut adat mereka, sehingga darah bercucuran. Mereka terus bergembar-gembur sehingga jauh petang, tetapi tidak ada yang menjawab dan tidak ada bunyi yang terdengar. Kemudian Elia berkata kepada semua orang di situ, "Marilah dekat dengan saya." Lalu mereka berkumpul di sekelilingnya. Elia mulai memperbaiki mazbah Tuhan yang telah rusak itu. Dia mengambil 12 buah batu, setiap batu mewakili salah satu daripada 12 suku keturunan Yakub, yaitu orang yang diberikan nama Israel oleh Tuhan. Dengan batu-batu itu, Elia membina semua mazbah tempat beribadat kepada Tuhan. Di sekeliling mazbah itu, Elia menggali parit yang boleh menampung air sebanyak kira-kira 15 liter. Kemudian dia meletakkan kayu api di atas mazbah, memotong-motong lembu jantan itu dan meletakkannya di atas kayu api. Elia berkata, "Penuhilah 4 buah buyung dengan air, lalu tuanglah air itu ke atas korban dan kayu ini." Mereka melakukan suruhan itu. Elia berkata, "Buatlah lagi." Mereka melakukannya lagi. "Buatlah sekali lagi," kata Elia. Lalu mereka melakukannya sekali lagi, sehingga air mengalir di sekeliling mazbah itu dan paritnya dipenuhi air. Pada masa mempersembahkan korban petang, Nabi Elia menghampiri mazbah itu dan berdoa, "Ya Tuhan Allah Abraham, Ishak dan Yakub, sekarang buktikanlah bahwa Engkau Allah Israel, dan bahwa aku hambamu. Buktikanlah juga bahwa aku melakukan semua ini menurut perintah-Mu. Jawablah aku ya Tuhan. Jawablah aku supaya umat ini tahu bahwa Engkau, Tuhan ialah Allah, dan bahwa Engkau sedang membawa mereka kembali kepadamu." Kemudian Tuhan menurunkan api dari langit, membakar korban itu bersama dengan kayu api, batu dan tanah, sehingga air di parit itu kering. Apabila umat nampak kejadian itu, mereka bersujud sambil berkata, "Tuhan ialah Allah, Tuhan satu-satunya Allah." Lalu Elia memberikan perintah, "Tangkaplah nabi-nabi Baal, jangan biarkan seorang pun melarikan diri." Mereka menangkap semua nabi itu. Elia membawa mereka ke sungai Kison lalu membunuh mereka. Kemudian Elia berkata kepada Raja Ahab, "Pergilah makan, karena hamba mendengar deru hujan yang segera datang." Sementara Raja Ahab pergi makan, Elia naik ke puncak Gunung Karmel. Di sana dia bersujud sampai ke tanah dengan kepalanya di antara kedua-dua lututnya. Dia berkata kepada hambanya, "Naiklah, lihatlah ke arah laut." Hamba itu pergi lalu kembali dan berkata, "Saya tidak nampak apa-apa." Sebanyak 7 kali, Elia menyuruh dia pergi melihat ke arah laut. Apabila dia kembali pada kali ke-7, dia berkata, "Saya nampak awan sekecil tapak tangan orang naik dari laut." Elia menyuruh hambanya, "Pergilah menghadap Raja Ahab. Suruhlah baginda mengendarai kereta kudanya dan berangkat pulang, sebelum baginda dihalangi hujan." Tidak lama kemudian, langit penuh dengan awan hitam dan angin kencang pun mula bertiup. Lalu hujan lebat turun. Raja Ahab menaiki kereta kudanya lalu pergi ke Yisrael. Pada masa itu, kuasa Tuhan turun atas Elia. Dia mengikat pakaiannya pada pinggang, lalu berlari mendahului Raja Ahab sepanjang jalan sampai ke pintu gerbang kota Yisrael.